Senina ras turang, i bas gelar Tuhanta Jesus, i bas gelar runggun gereja, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Malem ateta kerina pulung i bas persadan si nteguh, sada ras si debanna. Persadan si nteguh e me ulih kinitekenta man Tuhan Jesus. Ngena kal ate Tuhan dikune ersada arihta, ukurta, pegejapenta, ras sada olakta muji Tuhan. Bage pe njagai persadan si enggo lit kidekah enda. Tambah si e ermalemna ateta ras terpuji ka Dibata, kune ersada ka arihta ras pegejapenta i tengah-tengah jabu, rikut ras sangkep geluhta. Guna pebagesi penganganta kerna pentingna kinirsadan e, si jadi tema Pekan Loa berngi enda e me kemalemen ate i bas persadan. Sipindo pengertin man Tuhan, gelah siangka kai kin ras uga kin kita nggeluh i bas persadan si maba kemalemen ate. Janah i babo si e kerina, sipindo ka gegeh man Tuhan arah pertotonta, gelah reh terangna penganganta kerna pentingna kinirsadan e. Guna pesikap ukurta bengket ku bas kebaktin enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si di Surga, bujur Bapa, i bas pengarak ras lias atendu, mejuah-juah kami kerina Bapa, i bas ndalani kegeluhen kami. Berngi enda Bapa, berngi peteluken Pekan Loa enda Bapa, pasu-pasu kami kerina Bapa, i bas Pekan Loa enda, gelah katandu si begiken kami, i bas anakndu pendeta kami, banci pakeken kami i bas kegeluhen kami Bapa. Bage pe Bapa, diaken kami si maba liturgi, pasu-pasu ia Bapa. Bage pe kerina si ertugas Bapa, pasu-pasu, gelah banci erdalan Pekan Loa enda erdalan alu mehuli, la lit i bas kesalahen. Bage Bapa, pasu-pasu kami kerina i bas anakndu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang, mari lagi sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 71, siendeken ayat 1 ras 3. Asa man kita. Mari sipesikap ukurta, masuk kita ku bas kebaktinta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerempaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Senina ras turang, isehken man banta kai kin si jadi sura-sura Dibata man banta nina, "Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut ngenjapkenca. Janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah." Si tersurat i bas 1 Korinti 12 ayat 26. Ngaloi pedah Dibata enda, mari ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 209, si endeken kari bait sada ras ipeempatken. Perpulungen banci kam kundul kerina. Mari siakuken dosanta i bas kela ngasupenta njagai persadan, nintalah alu belasken responsoria. O Tuhan, enggo ipedahkenNdu man kami, gelah kami ersada bagi Kam ersada ras Bapa. Alu bage, tek doni enda maka Kam me Tuhan si isembah kami. Kiniersadan si icidahken kita kempak temanta manusia, e banci jadi kesaksin si nggeluh ku sekelewetta. Nina Dibata arah Pustaka Si Badia, "O teman, ola kal kam erbalas, tapi berelah dalan man Dibata guna nehken rawaNa." Sebab nina Tuhan i bas Pustaka Si Badia, "Kuukum me pagi, Kubalas me pagi." Tapi lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Adi melihe imbangndu, bere manlah ia, adi muas ia, bere minemlah. Sebab adi bage perbahanenndu, mela dingen melas me iakapna. Ola pelepas kam talu i bas si jahat, tapi talukenlah si jahat e alu perbahanen si mehuli." Roma 12 ayat 19 seh 21. Senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sialoi kata enda alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 222, teken dari ayat 1 3. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus, mari sibegiken pedah Dibata, gelah megegeh kita njagai kinisadanta erpalasken Galatia 5 ayat 13 seh 15. Nina, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam me enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam. Metengetlah, adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e." Puji ka Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 249, endeken kari ayat 1, 4 ras 5. perpulungen, mari radu ras kerina kita tedis. Senina ras turang, isehken me man banta berita pengalemi dosa. Anem dosandu megara bagi si ngkelat megara, jadi kang mentar bagi salju. Anem gia megara bagi dareh, jadi mentar bagi bunga. Bage nina Tuhan man banta kerina. Amin. Malem meriah ras menahang me pusuhta, sebab enggo ialemi Dibata dosa-dosanta. E maka mari ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 120, endeken kari 1 ras 4. Kuda e, kuinget sada lagu pujian.